Nggih, soléh ya. Ih. To madan né, diproses 50 tahun yang lalu né. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Uli bojog, mara ci dadi dasar ada patuangé mamunyi ngajak anak. Li bisa, cang bisa, Pal. Dan né sing tes ya, tes ya. Yén ngaku duweg basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Ah, kan yén betekan batis? Waregan cokor. Né, dayanin pun. Kadén aluh maka alus. Aluh kadén. Kenapa? Ibi, ibi, wajib nedangin pangkung to. Wow. Buah mangga di alaman Polda. Buah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan iratu sinareng sami kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Mogi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Khusus sané lanang rahayu lan rahajeng, yén layu gaé pang kenceng. Ada menawi Ratu Ida Dané titiang, suryan titiang, Gusti titiang ten tatas ring sikian titiang. Udiang jelema neta ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Gulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semili Kiti Tumli Telolet. Pengeng Ratu Ida Dané titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan tumbén to titiang kecunduk to. Wih, Déwa Ratu liang atiné. Wala ngelah nyama besik. Eh, kéwasan. Ya, ji apel nih, Bol. Eh, beda tuh. Adéng-adéng, Gus. Adéng-adéng, Gus. Anu, kuenya, Gus. Adéng-adéng, Gus. Adéng-adéng, Gus. Nyanyung, Gus. Acan, Ci. Ci dadi cang. Ci nyak dadi cang. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci, kéto pernah ci? Sing. Men? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Men? Yén ci dadi cang, cang kan dadi ci. Ci mah dadi cang. Cang, aduh. Terus ci kén cang. Tolih. Engké. Iraga di Désa Pegatepan né. Oh. Asri gumi, asri. Iya alih dini di Pegatepan. Jeg bersih kedas. Né beh masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke lingkungan. Sing ada nak bani ngentungang lulu dini. Oh, né di telabah itu sing ada lu. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang man tugas kén Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukadé. Yén ada nak bani ngentungang lulu, potrék cang, lapor cang. Potrék. Yén bo kedas gumi, kedas désané raga, nyén ngelah. Artinya panyidang raga bersih di lingkungan tanpa mengotori desa lain. Ah, kéto, wéh. Luung masih bebina cié. Maksud ini enak-enak raga ngentung lulu, dadi tebénan. Nampek dong itu sing beneh kéto. Désa lén nampek dong. Iya. Benyah désa anaké aku. Dalem masih sing itu ya. Né boleh cang masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Né uli puan kok biin ada nak ngentung lulu kéngkén né. Hah? Ujang cang takonin. Sing ya kéto, Madé ya. Ci ba ngejang. Cang ba ngaé spanduk dilarang buang sampah di kali. Oh, kéto yén ci. Nah, ba tertib né, ba jani ja. Jani ja. Uli gas puané ba ja biin ada nak ngentung lulu. Ba cang sing awang, ba cang pikir ada. Ih, mati. Iya, mati. Bading tung deh. Nak kéto. Adi kéto. Kéto. Oh. Né ba spanduk cang. Adi ilang sampah né. Hah? Ci bola kaéné. Sing, kéto nak cang luung, liang luung kena cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ané ngebes tulisan sampahnya. Ya. Beli, deh. Bener. Nah, kéné unduké di tukad, di samping tukadé kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas anak teka matunangan kema. Begitu? Cewek, cowok, cewek, cowok, kéto bedi pedang-pedangé, gedeg pasang cangé, kebesang, sek, kéto. Dilarang buang di kali. Artiné sing dadi ngeroman. Artiné cang peduli kén lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 bo, wék cang kéto, wék cang. Nah. Dia berjejak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Ah. Nggih. Nggih to, Dik. Béh. Nah, kéngkén unduké. Adi lén sebeng Madé. Ageté sing dadi alih. Alih. Lacuré sing dadi ban melidin, Beli. Adi, adnang bangun malu, nah, Madé kéngkén lah. Yén sing sebet kenaé. Heeh. Madagang tuak mara di peken. Cang bumbungé madérék, tuak. Kalain ngalih pelanggané né meli-meli tuak sesai. Kalain ngalih ané meli tuak, ngalih tuak. Yén uling dija kadén kuluk makerah di samping bumbungé. Banyak témboh konyang tuaké. Lé tuak ben nganggo. Aduh, Madé Taruna, wéh. Jak suud madagang tuak, jak beli angkal besuud madagang tuak. Nah, beli masih bilang madagang tuak. Pidan saja madagang tuak, jak terus amun tu. Men jani madagang apa beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu ada ngalih timun cang, eh. Wah. Men jani? Jani suud, kéné nah. Beli. Saya matakon, matakon malu. Kéngkén. Adi beli kulit suud madagang tuak kéngkén. Kéné unduké. Beli kan Madé ngurin di ten kangin to, beli urin ngirisin tuak Madé. To punya jaka di ten kangin to, di bangku. Begitu malu menik beli ke jaka, eh. Oh. Wih, Déwa Ratu, yén tabuan sirah gedé sajan. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu. Yé. Tabuan sirah gedé sajan. Oh. Ya, tuun beli. Oh, pang sing gancel. Oh, nyemak sangkét. Oh. Sangkét, Pak. Sing gancel beli. Sing. Pit, di jaman man, masa sabukan luung kéné. Amun to galak tabuan sirahé, sing gancel beli. Sing. Adi sing, adi. Ya sing ngerti né, tabuan sirah gedé. Ah. Beli tuun, beli lijak. Ah. Nyemak sangkét. Ah. Sangkét, laibang beli. Sing nyangkét tabuan. Bah, sangkét, laibang beli. Sangkét. Oké, itu apa digalang-galang beli. Nah, sangkét, laibang beli, sang udiang beli kejar tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wéh, sombong, Cipel. Tabuan, ngamah tabuan, mis kikih nyuh. Hah? Kikih nyuh ada pesan. Terus si pesan tabuan, terus si ngamah tabuan di nyuh itu. Eh, sombong sih. Nah, suruh ngamah tabuan, eh. Kéngkén to. Jani kéngkén ban makeneh malu. Né cang lah, kamera. Kéné. Kéngkén to. Madagang tuak, jak pragat pocol. Jak pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Kéngkén to. Ajak muda makeliang. Nak matangla dang kalin, Ci. Ci orang ajak beli. On bayu teka li peken. Petekto dang nak matangla, ah. Adi je. Jadi gaya apa cuma? Nah, pada Daiang tuak maragan pocol. Jadi rupa, iya. Yang man tugas né motek-motek nak nyén ngentung-ngentung lulu cang, nah. Ci, apa gunanya itu? Engké. Kamera cang né luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang né. Terus satu kan luung. Yé. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang né suba pawah giginé potrék cang. Oh. Barang afdaknya rénggah giginé. Dadong cié. Mara potrék rénggah gigi sing bisa ngeliak to. Tuh cang sing nawang kéngkén kan hébat né. Tuna cang mau pakaian ke pura, jegég. Oh. Mara foto cang, afdrak cang, jak melalung ya. Oi. Luung san kamera cié. Sing ja tukang foto né dua. Kodak né luung né. Né kawala kéné da raos-raos kan. Nang buktiang né. Nah, ci. Ci foto. Yén mau foto. Ci cang, cang lu nah, buktiang. Cang kan mau foto, kéngké ya goban cang. Setengah badan, setengah badan foto beli. Ini setengah badan. Setengah badan. Oh, sing. Awak né kan foto cang, muané jelék soalnya. Wéh, oh. Nah, nah. Nah, nah, di bedur kan, nah. Bedur kan. Satu, dua, tiga. Wih, pasti luung, pasti luung. Ah, bodoh. Wah, langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Kéngkén, kéngkén modél tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh. Dan cara Polaroid nih. Oh. Oh. Iya, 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 iya. Ini dari ini sih. Wah! Adi gitu. Nih, soléh dia. Ih. Tuh madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Uli bojog, mara ci dadi manusia. Eh, da nyacat. Cang matakon kén ci, yén ci nuju ngirisin tuak. Di samping aping itu, nepukin bojog, ngaba bedil, kéngkénang bojogé. Témbak cang. Ujang témbak. Bentuk. Sing ci némbak. Ujang sing. Bojogé némbak ci. Ujang bojog némbak. Tingwang matakon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin apingé ngaba bedil. Bojogé ngaba bedil, cang ci némbak. Kadén cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potrék, potrék. Potrék, potrék, cepok. Tuh, itu. Oke. Jelék tongosé mau potrék itu. Oh, oh. Dini, dini Madé lah kan foto. Nah. Kéngkén di hasil foto Madé. Masuk, masuk. Pasti luung. Kéngkén hasil itu, Bang. Iya. Adi soléh, adi. Adi cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cang né kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, nah. Oh, ané beda. Waktu dadi bayi. Madé cenik. Di bayi. Itu. Oh, ané cenik kan misi tabia krinyi. Oh. Jani pun tabia lombok isi. Oke. Oh. Eh, Li. Engké. Langsung ngerambang bak potrék malu nini, gua kena gaya apa nih? Nah, jani. Iya, oh. Alih gaé. Lo itu mang, Kol. Jani kéné nah. Hah? Jani yén terus Madé ajak Li madagang tuak, ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah idé kéngkén. Kija ngalih gaé né? Ke kota ngalih gaé jani. Hah? Ke kota? Ke kota ngalih gaé. Ya, wala kéné. Kéngkén. Dia ngawang-ngawang ngeraos di kota. Iraga muit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bener ngeraos ané alus. Oh, mamunyi alus. Oh, pang nawang sor singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang mamunyi alus. Adah. Né jelema soléh. Dah, jelema soléh. Wéh, nang kéweh, kéweh beli mamunyi alus, karmai kéweh, kemo kéweh. Mawinan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kenangan. Guminé né sing ja cara alun-alun. Hah? Kadén beli asah guminé dini. Oh, oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli, yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Asah ada patuang mamunyi ngajak anak. Beli ba bisa, cang ba bisa, Pol. Dan né sing tes ya, tes ya. Yén ngaku duag basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Ah, kan Yén betekan batis? Waregan cokor. Né, dayani, Bu. Kadén aluh mabasa alus. Aluh, kadén. Kéné, Po. Ibi wajib dangin pangkung to. Ané dangin pangkung kan nyilih arit mai ka pondok. Oh, ibi. Oh, iya kan ya? Ah, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Begitu cicing cang galak. Oh. Ledangang. Ah, aduh, Déwa Aji. Ah, nak kuluk titiangé kantun madué ukur. Né, dong dayanin, Bu. Tuh, boleh. Nah, kadén raos sendiri tuh. Madué ukur, nak. Sering pisan asun titiangé Brahmantio. Kanti kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya, yén kuluk galak, galak. Lah panak, nah, lah panak. Lah panak kan galak biasané. Iya, Brahmantio. Ini ya sing bisa menempatkan bahasa di Ijo pelih, ijo pelih cang to. Ijo pelih, liu pelih gitu. Takoné pang seken, Pal. Ijané cang pelih. Yén matur kena lingsir, pang bisa bener dija. Ratu punapi, Ratu Arif, makolem dumun. Kolem. Ah. Oh, sing tadi ngawas. Yén iba-iba aja orang ci makolem, dah sih cocok. Coba sor sigi basa pang nawang. Iya, nak cenik apa bahasa alusné? Anak cenik, anak alit. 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 Melali. Melancaran. Iya, nyonyo. Susu. Anak cenik melali nyonyo. Anak cenik, anak alit melancaran susu. Dijadu unduk. Tuh. Anak alit, anak cenik. Oh. Anak cenik, anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Nyonyo kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Tuh, kadén yang bener tuh, kadén yang bener. Sing ijané pelih. Sing sembarangan, sing nak kéné itu. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, ya, wimba bang contoh ja pang nawang. Nik, yén umpama, ja ngawag ngeraos di kota. Kakudiang ibu nih, ada nak kar melanjanin. Oh, perlu lah. Orange. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya bahasa naik. Nah, apa mané, ci cuma lu mah. Oh, cuma. Cuma ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga cang. Ah. Kéné panak ci ya. Po, bapa bo ngeleklek. Wih, panas pasang cang tau. Ah, apa ya gitu. Jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Yo, masa bapa ngeleklek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga gén, itu sejuk dan ini keluarga. Oke, gitu. Oh, nah, beli kan melajah deh. Melajah malu. Sajaba to, dagang tuak suud. Dagang suud. Oh, jani ke kota. Ke kota, gaya apa nih, pang seken? Nah, di kota kan liu langganan tuak ah. Oh? Itu kita sajikan genyek. Oh, genyek. Sambil minum, genyek ah. Genyek ah. Ah. Beli gulik ada belagaran, pengecip tuak, tiang ada tuak nih. Wih, cocok, cocok, cocok. Beli tukang potret nih. Ah, potret. Pas tukang potret. Videonya, video. Ah. Cang payu nang ajaran, ajaran, ajaran gitu. Latihan dulu, latihan, latihan pang tawang, gini genyek, kéngkén, pas sing pelih ke di hotel, lek artinya. Nah, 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 beli ngikutin kan. Ade nih. Beli sing bisa mau genyek kan. Atuh. Kéngkén gini genyek, ini pang luung. Dija buin beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisé medot intaran. Kaénangan buin melajah genyek. Oh. Melajah bahasa halus, bahasa halus. Melajah magenyékan. Pang lah kebisan. Sejak pun tu dengsap. Iraga lakar madagang ka kuta ngalih déwasa tunasan kén anak. Ngalih kala luang. Bin pidan ja luang waktu. Ditu ka kuta. Sing kéto. Engkén? Yén lakar madagangan, alih déwasa pang nepek rainan soma ribek. Soma ribek. Lan, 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 lan. Cocok, cocok, lan. Sing lempas saja buka atur bibiné kaping. Sarat kayun gelahné jani lakar mawirasa kalawaning titi. Lan ngalih tongosné melah. Pang sida sumeken gelah ngreraosan kalawaning ragan bibiné. Yén diamuné rasa baktin bibiné kaping Ida. Saéling gelah, uli gelah maraga alit kanti gelah duur buka jani. Bibi setata satia ada di ajeng gelah. Ngiringang sapamargan gelah, kéto masih pamargan Ida Anaké Lingsir ibun gelah, kéto masih linggih Ida I Beli Agung. Bibi, pangidih gelah. Pang sida kayang pawekas bibi dini ngiringang gelah. Bibi, gelah suba duur. Lok gelah, Bibi. Kija lakar bibi ngiringang gelah malancaran. Medal jebos dogén gelah di jaba, I Beli suba nututin gelah, lek gelah, Bibi. Pang kuda kadén gelah suba mengkeb. Bakal tama dogén kén I Beli. Main malu. Bibi bas, bas. Yén muntu beseken raos gelah, ritatkala lakar ngiring I Ati, sing matur marep gelah. Bas mara pisan ditu di amén gedong, saget suba dini, sing paling gelah ngalih. Ratu Beli Agung. Kawiaktiané nak kénkén kayun Beliné niki, Beli? Kaprantenan titiang, Beli, nyarengin titiang kaprantenan. Né. Nyalitang titiang manah rikala titiang pacang paudiana. Beli saget sampun wénten ring ungkur titiang. Nyalit titiang beli, titiang sampun bajang beli. Titiang. Dong dadi merasa makesiab beli. Disubané ningeh raos adiné begitu. Dados? Tung mara jani disubané beli truna, I Déwa bajang. Metu ngelah ati. Nah, ingetang né suba liwat. Dugas nu cenik, engkén né sing taén. Sirep bareng-bareng, mapalianan bareng-bareng. Yén disirep, dikéngkéné beli duuran. I Déwa masih duuran. Iya, saja. Yéning nika raosang beli ten daweg titiang kantun alit, beli naler kantun alit. Men mangkin titiang sampun bajang, beli sampun truni, mrika mriki beli nututin titiang, nyalit manah titiang ring ipun i panjak beli. Oh. Ulian to Déwa ngelah ati mreken. Beli nglaksana buka kéné, beli mula sangkaning sayang marep tekén Déwa. Samaliha ngeman baos ibu Déwa sareng ibu. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kadi runtuh wecanan beli ring sikian titiang gumanti madaging pisan. Duaning titiang sareng beli gumanti wantah kembar buncing. Saking alit ngantos duur mangdané prasida sareng-sareng ngiring angan beliné. Tuh pemawanan beli sing sida kesah mlaudéné. Kadi sepité beli. Yéning beli kaon pun titiang naler mangda nyarengin angan beliné. Dibecikin naler titiang mangda prasida nyarengin linggih beliné, tiang. Pang kéto suba cening. Yén suba nyak bareng-bareng, pastika I Déwa lakar mabarungan. Ai, Bibi. Mamitang lugra matur sisip titiang. Nunas lugra matur sisip titiang. Cening bagus, kéto masih cening ayu. Putran ibu sayang maka ruh. Disubané pada tletekang ibu di pelengané jani. I Déwa suba maraga duur, bajang truna. Apa buin bisa sané Déwa manyama braya. Maganda wirasa buka yén dini tepukin ibu pakedék pakenyong. Asih kumasih salunglung sabayantaka. Rasa suarga sekalané rasayang ibu. Ratu. Bes banget gumanti ibu pacang ngemikang sikian titiang sareng Ida I Beli. Wénten titiang duur kadi mangkin ngiringang Ida I Beli. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang luih ring sikian titiang sareng kalih ibu. Kéné ada atur I Déwa. Nawegang matur sisip titiang ibu. Risampun titiang sida napak sareng kalih titiang sareng adin titiang puniki. Dados ibu pranagata. Nedunin sikian titiang menawi wénten wacana sing urusan. Ratu Ibu Agung. Sadurung ibu pacang ngruntuhang wacana, kadi atur Ida I Beliné wau. Wénten gumanti sané tunasang titiang. Kéwanten ibu sampunang iwang penampén nggih. Ono kapu to, Nak. Bibi, titiang indik napi niki? Sing kéngkén, apa lakar takonang I Déwa? Apa? Kadi atur Ida I Beliné sané wau patut. Baos I Beli naler ring sikian titiang né wau. Gumanti wantah Ida I Beli sayang ring titiang. Malih sikiné, Ida I Beli gumanti wantah ngemban labung wecanan ibuné ring linggih Ida I Beli. Kawiaktiané niki nak sapunapi? Duaning titiang rumasa ring paukudan kadi baosé sané wau. Titiang sampun bajang, Ibu. Ratu Déwagung Istri, sampunang runtuh pawecana sapunika ring Ida Anaké Lingsir. Kangen manah titiang, Ratu. Yéning Dados pinglungsur titiang. Sampunang pisan. Inayang asih tata wedanan Ida Anaké Lingsir. Yén éling ring Palungguh Cokor I Déwa duké nguni. Inayang mawecana Ratu Déwagung. Nawakang matur sisip titiang Ibu. Risampune wénten atur yadi kadi sapunika. Dados tata wedana luwene masiosan pisan. Samaliha sedih kingking ton titiang Ibu. Cening bagus. Itu pasti cening. Titiang. Ibu sing mapisalah kapining I Déwa Makarua. Apané jani suba antes lakar raosang Ibu, sing ada buin lakar kebang Ibu. Né pinaka saksi sekala sing ja ada lén. Dua panyeroan I Déwané. Uling nu barak nu masangkil kojong I Déwa. Kemu mai laplap lupluk Ibu nyelametang anaké buka I Déwa pang nuju I Déwa maurip buka jani. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké nguni titiang ngiring Ida Anaké Lingsir. Ida ibun Palungguh Cokor I Déwa, ngemban Ida Rakan Cokor I Déwa. Titiang nyangkil sugra titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa, sedih kingking Palungguh Cokor I Déwa ring tengahing margi, sapunapi kupet kayun Anaké Lingsir Ratu Déwagung. Sakit atin Ibuné kaliwatné. Kanti kayang jani Ibu sing ngidang lakar ngilangang ban kéngkén unduké né malu. Kanti ajin I Déwané ngepasan paladra malinggih kadi rasa di turang telu. Ratu Déwagung. Éling-élingang kayun Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun lintang mangayang, mangkin anaké alit-alit sampun pada duur. Nika mangkin suryaning Ratu Déwagung. Sampunang kantun sedih, sampunang titiang lungsur Ratu Déwagung Lingsir. Yén sing té ada masih panjak-panjak di Bukit Seni. Yadian apa telu anu panjak I Déwané kéwala baktiné kapining Puri Bukit Seniné sing pangdoh. Apan Ibu suéca kapining panjak. Panjaké maka makejang bakti kapining Ibu. Ngrastiti jagaté né suba pakenoh dia pang tawang. Matur, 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 matur. Gumi Bukit Seniné né kajarah kapining Prabu Surya Kencana. Kantos mangkin, Ibu, nggih. Apa mawinan Ibu ngorahin belin I Déwané pang sida ngemit ragan I Déwané? Bibi, nang lekakang putran gelah. Yén amoné nak jegég. Kéwala yén Ida kapitawang kapining Prabu Surya Kencanané. Méméhan I Déwané lakar dotang sing. Sampun, sampun, Ratu Déwagung, ya. Ampurayang pisan sikian titiang Ibu. Wit sangkaning meled pisan manah titiang mangdané uning kawiaktiané. Mawastu Ibu nyungkan kayun malih kadi mangkin Ibu. Dijani kéné sebeneh. Apan I Déwa suba pada duur, kéngkén ya ban jani ngayunné. Tulungin Ibu. Pang sida ngelimbak panjak-panjak I Déwané dini. Pang sing kanti jani wah peteluan I Déwa ngelah panjak. Kemu tedun I Déwa ka jaba puri. Yén nawang ka di jaba puri, pamekas I Déwa nak suba truna ragan I Déwané. Ditu nyen I Déwa matetagon, ngidi olas. Aliang ragané timpal. Kéto masih I Déwa. Ngidi olas. Maka matur sisip titiang Ibu. Risampun titiang miragi, trep wecanan Ibu kadi sapunika. Dados jengah hérang yukti titiang. Napi mawinan? Séda ajin titiang duké nguni sangkaning Prabu Surya Kencana. Beneh, Cening. Nggih, duaning titiang sampun ragu luhur kadi mangkin. Samalih Ibu sampun ngicén titiang galah nunas saja. Nelebang sané kabaos aji sastra. Utamani. Ipun aji danur darmi, aji peperang. Nika sané sampun sandang becik pisan titiang. Jagi makutin kawisésan Surya Kencana sami. Ibu geras titiang pesan. Darmaning suksma ibuné, kéto masih bibi. Inggih, inggih, Ratu. Setondén putran gelah tedun ka jaba puri, dabdabang indik upakara. Inggih. Prastiti bakti lan di pamrajan, pang sida labda karya sidaning don pamargin Ida. Inggih, inggih, banggiang titiang. Kéto, mai sini ka puri.